Sab Nyab Laj los na tus nyuj no. Kuj ntev tiag tiag tus nyuj no. Tsis zoo nraug kawg na. Pliag yog muab tso nrau na tus no na. Yog leej twg pom lawm tiv tas thiab caum kuv na, kuv tso nej thiaj pom na. Tus no yog ib tug nyuj seem xwb, nws nyob hauv thaj tsam hauv Huab Nas Kiaj Npuas no na. Tus no ces tsis muaj leej twg kam tso li na tus no na. Hav kawg li na ob hnub no. Tsis muaj tus tso li hnub no, lawv txiav txim siab muab ib tug nyuj laus tso rau na. Seb nrau puas laib na. Loj kawg kiag li tus nyuj no. Nyuj phaj no ces nyuj phaj loj na. Tus no twb yog yuav 4500 los na tus no na. Nqi los yeej hnyav, ho tus nyuj los yeej hnyav thiab, yeej ntev thiab. Yog nrau mas zoo saib xwb na tus no na.